Y hola, ¿qué tal gente? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video más de su compita Zero Look. El día de hoy les traigo un nuevo video, gente. Así es, les traigo un nuevo video. Es un video muy diferente a lo que he hecho, gente. He hecho un video a cosas diferentes a los que he querido hacer. Así que quiero que me apoyen, dejen su like y suscríbanse a mi canal si aún no están suscritos. Creo que hay muchas cosas en el video o parte del video que tal vez están mal editadas o están mal hechas, pero discúlpenme gente, voy empezando a hacer videos para YouTube y no soy perfecto, pero trato de serlo por ustedes. Comenten qué otra cosa les gustaría que trajera al canal. Sin más que decir, gente, vayamos a ver el video.